Ano ini shampoo, shampoo? Shampoo, sige daw. Ano siring? Ha? Shampoo daw to, shampoo yung nasa loob. Shampoo. Pigain daw pag mayroong gumamit niyan. Pigain daw lang. Pigain. Lalabas na. Oh, talaga? Lumalabas? Shampoo. Shampoo daw to, shampoo na bulaklak. Ito pa. Shampoo. Nabura, ini kuno day. Day. Nabura. Bakit baga? Ibig sabihin hindi yan totoo. Huwag kang ganun pagka Shampoo daw, shampoo. once mag-aano ka ng produkto, kailangan siyasatin mo kung talaga bang bumubula ba siya o hindi. Shampoo. Shampoo, herb, shampoo. Ano man nga rin hini nga bukad? Basta kay shampoo ko. Shampoo. Natural shampoo. Day, ano nga rin hini, Day? Herb shampoo. Shampoo ini? Very certain.